Omugyera gwa Kagyera gukirizeyo kushiishwa omu tauni kanso ya Kikagate omuri Isingiro South kandi aha abatuura kishangirwe ngu Kagyera bakagihindura omwanya gw'okunagamu kasasiro ahabw'okuba tauni kanso ekaremwa kurundaana kasasiro egi. Kwekumara kukanya, enjura yaaba neegwa, amaizi omutunga gutwara ebimwe omuri kasasiro omuri Kagyera. Bikimara kutwara abantu kasasiro omuri Kagyera, hati kituma abantu batandika kunywa amaizi g'amarofa. Hoona nikigambwa ngu abatuura baizire nibarwara endwara zitari zimwe na zimwe nka typhoid kandi akakumu nibakatunga amaizi agarikuruga omu mugyera ogu. Ak'omu kasasiro nimwo twihirira za typhoid, hakaba ebirwaire bingi ebirikuteganisa amagara g'abantu. Mbwenu nyowe ningira ngu kanso etakabandize kwija kushorooza esente ebanze ereebe enyima hari hata etereeze embeera z'abantu tubaase kutuura gye. Hati abatuura n'abashuubuzi abahereire omwanya ogu batandikire ehururu y'okuyonja omwanya ogu n'ekigyendererwa ky'okuhwera omugyera ogu obutahwerekyerera. Mbwenu twagyezaho kugira nk'itwe abamaani kugira ngu tu porotekitinge amaizi gaitu ahakuba nigo turikukozesa, tu porotekitinge ebisasiro ebi twashanga bimwe byagwiremu Kandi twagyezaho kwihamu ebyaba bitakagwiremu kugira ngu amaizi gaitu tugaporotekitinge gye gabonere. Kagyera yaitu egi nk'oku murikugireeba hanuya ahabw'okuba nitushoma Kagyera n'omugyera muhango munonga kandi ogurikuyamba abantu baingi hati twakureeba na purojekiti za gavumenti ezirikukorebwaho nibageneretinga amashanyarazi nitwihaho amaizi kandi nabwo amaizi ago gakaba nigakozesibwa n'abantu benyine hati bashanga ngu washanga ngu nibanagamu ebisasiro banagamu omuntu yaheza kweyamba akanaga omu maizi aga noza kushanga abantu baaba nibanywa amaizi nk'aga bakunywa ebirofa. Aba hoona boorekire okwerarikirira ahabw'okuba obuheereza oburikuruga omu maizi aga oburimu amashanyarazi, amaizi agarikumanywa nka Kagyera Water Project nibibaasa kuraara byateganisibwa ahabwa kasasiro egi. Amaizi agariyo nigaza kwetorora Isingiro disiturikiti yoona nago nigaruga omu Kagyera omu. Mbwenu turiyo nitugyezaho kugira ngu tuboneze Kagyera yaitu egume eboneire. So n'ahabw'ekyo nituza kuba nituza kuguma nitwija tugume niturambura emyanya kureba nk'oku eri ahakwetaagisa tubaase kuhikamu tuteere omuranga abataka baije batukwatireho. Meeya wa tauni kanso egi naagira ngu baine sente nkye ngu kandi batwire nibahandiikira minisitule aha nshonga egi ngu ebahe ekimotoka ky'okuyoora kasasiro beitu terikubagarukamu. Kwonka kuruga twahandiika kandi ebaruha nkagitayo, kuruga tuhandiika tibakatugarukamuga. Ndi Ruth Nuwamanya.